So for any Indonesian club looking to sign Sadil, I think they're lucky to have him lah. Dan kenapa Coach Boyan Hodak suka Sadil Ramdhani adalah kerana Nah, kali ini kita mengundang salah satu jurnalis terkemuka di Malaysia, yaitu Apineswaran Taharuma Lengam. berkenaan dengan Sadil Ramdhani, saya tahu Coach Boyan Hodak ni dari dulu meminati perkembangan beliau lah, dari segi permainan, dari segi attitude beliau dan juga dia punya karakter. Dan semasa Dato' Ong Kim Swee mengendali pasukan Sabah, Sadil adalah seorang pemain yang tidak ingin beliau lepaskan. Tetapi pada beberapa bulan yang lalu kami mendapat maklum bahawa pasukan Persib ada menyatakan hasrat mereka untuk menandatangani Sadil untuk boost mereka punya flank options. Dan kenapa Coach Boyan Hodak suka Sadil Ramdhani adalah kerana Sadil ni seorang winger yang agak direct. Dia seorang winger walaupun bermain di bahagian kanan, dia akan cut in, will look for crosses immediately ataupun shots. So dia ingin players yang bermain secara simple, bukan secara skillful, physical, total, tak ada. Dia nak things done to be done simple. So disebabkan tu kita tahu Sadil mereka mempunyai interest untuk Sadil. So itu adalah satu I think there would be a fight for Sadil lah, kerana beliau seorang winger yang mempunyai kualiti yang amat tinggi, dan di Malaysia ini kalau pemain import ditandatangani itu kualiti itu harus tinggi, dan Sadil ada kualitinya. So for any Indonesian club looking to sign Sadil, I think they're lucky to have him lah. Soal bagaimana entitas permainan Boyan Hodak, ya level entitas permainan itu pragmatis, nggak perlu bermain banyak penguasaan bola, mengandalkan transisi lebih direct, vertikal ke sisi depan. Maka kita katakan Sadil Ramdhani bermain di flank menjadi salah satu pemain yang cocok itu kalau kita bicara hitung-hitungan Apia dengan style yang dimiliki oleh Coach Boyan Hodak. Nah, menurut Api, saya sebenarnya sudah membaca beberapa tweetan Api ya di media sosial perihal Sadil ataupun pemain-pemain Indonesia yang mau datang ke Liga Malaysia, pun termasuk pelatih ataupun pemain-pemain Malaysia yang datang ke Liga Indonesia. Mayoritas setiap Api menginformasikan hal tersebut, ya terjadi aja. Termasuk misalnya Boyan Hodak terrealisasi datang ke Persib Bandung. Kemudian Sadil Ramdhani Api sebut di tahun 2020 sempat mau ke Liga Malaysia tetapi di cancel karena ada pertimbangan-pertimbangan tertentu. Akhirnya tahun 2021 berlabuh ke Liga Malaysia. Ada salah satu pertanyaan juga ini Api yang banyak ditanyakan oleh pecinta sepak bola Indonesia saat kita bicara spesifik pemain asing atau ya pemain Indonesia lah direkrut oleh klub yang ada di Liga Malaysia. Secara fasilitas, Api, apa yang mereka dapatkan? Apa yang membedakan? Secara jujur saya rasa dari segi kewangan. Dari segi gaji, kewangan. Kerana jikalau anda melihat dari segi fasilitas, pasukan JDT mempunyai fasilitas yang terbaik di negara kita dan juga mungkin di Southeast Asia kalau tanya saya lah. And then Selangor pun mempunyai fasilitas yang bagus. Kedua pasukan ini mempunyai ciri-ciri fasilitas yang amat bagus. Salah lagi satu pasukan yang sedang menuju ke tahap tersebut adalah Negeri Sembilan. Kerana kemungkinan tahun depan mereka mempunyai training center mereka yang sendiri. Kalau tak silap saya, dulu Negeri Sembilan ada menyatakan interest mereka untuk loan Bagus Kafi. So maybe this year pun kemungkinan mereka akan melihat pemain di di negara Indonesia. Tapi kita tidak tahu lagi. Saya kena berbincang dengan pihak manajemen mereka berkenaan dengan transfer plans. Sebab kita tahu dari segi pemain lokal ni, Negeri Sembilan adalah tim yang hot sekarang. Kebanyakan pemain yang berpotensi sedang di-link di pasukan tersebut. Tapi jika anda tanya saya rasa dari segi gaji yang tinggi, and then bahasa juga lebih senang untuk adapt di negara Malaysia. Kerana kita tahu di sini ada banyak pekerja dari Indonesia juga, dan restoran Indonesia pun banyak sekarang. That familiarity is also something that attracts the players to come to Malaysia.
Okay. And then also ada elemen seperti Bambang Pamungkas dengan Elia semasa mereka bermain di Selangor. So kebanyakan pemain Indonesia datang sini selalu mengatakan berkenaan dengan duo ini. Okay. So maybe they want to create that kind of legacy and impact in Malaysia. So yeah, tapi paling if you ask me, it's the salary lah. Kerana jikalau anda lihat Liga Indonesia ada satu division yang mempunyai 16 ke 18 pasukan? 18 pasukan 18, ya? 18. 18 pasukan. Dan liga tersebut adalah dari segi kompetitifnya memang tinggi. And penyokong pun banyak. So sometimes you cannot let go of that atmosphere and all that. Itu yang selalu dikatakan oleh Coach Boyan. Beliau bercakap penyokong di Indonesia ni levelnya lain dari segi passionate-nya. Dan pemain Indonesia pun beliau bercakap mereka punya jiwa fighter tu memang sangat tinggi. So dia suka coach pemain Indonesia. Kerana mereka selalu dengar cakap beliau. Tapi di Malaysia is totally different. You're coming here as an import and you're coming here because you want to become a better player as sebagai seorang pemain import. Instead of being called local player kat Indonesia. Then gaji memang tinggi. Tapi di season kemungkinan gajinya bukan macam dulu ya. Kerana kebanyakan pasukan sedang memotong bajet mereka. Kerana I think kita tahu Indonesia is aware of the financial issues kat Malaysia lah. Kebanyakan pasukan tidak membayar gaji pemain selama 4-5 bulan. Ada setengah tu 9 bulan. So yeah, it's that lah. Dulu ni kenapa pemain semua datang sini dia kerana gaji yang bagus dan familiarity lah. Oke, Api. Satu hal tadi sudah Api sebutkan, masalah finansial, masalah gaji, itu menjadi daya tarik lah ya, yang ditawarkan oleh klub-klub yang ada di Liga Malaysia. Mungkin bisa Api sampaikan range. Berapa sih pendapatan yang didapat nih oleh pemain asing? Misalnya pemain asing ini dari Malaysia, dari Indonesia, kawasan Asia Tenggara yang bergabung ke Liga Malaysia. Pemain-pemain yang ada di kawasan Asia Tenggara bergabung ke Liga Malaysia, itu berapa range yang mereka dapatkan, Api? Okey, satu poin yang saya ingin ketengahkan di sini, kebanyakan pemain import di Malaysia dibayar gaji USD. Bukan MYR. Okey. So, kalau pemain dari Asia Tenggara ini, USD-nya selalunya 5,000 hingga 10,000. Wow. Itu 5,000 sampai 10,000 itu per bulan? Bulan USD. Wow. USD. Wow. Kebanyakan ya. Kalau pemain tu bermain dengan amat baik, paling tinggi 15,000 USD. Jikalau pemain foreign tu datang dari Europe ataupun Afrika, benua Latin Amerika, kebanyakan pemain ni mendapat rata gajinya 8,000 USD sampai 20,000 USD. Okey. Kalau dulu zaman kaya-kaya semua klub ni boleh sampai 30,000 USD. Okey. So players kalau mendapat pendapatan dari segi kalau convert to Malaysian ringgit tu lumayan lah. Sebulan 120,000, 110,000. So those are the ranges lah in Malaysian football. Tapi sekarang kemungkinan kalau anda tanya saya akan tukar lah. Kemungkinan pemain ASEAN akan diberi USD 3,000 hingga ke 8,000. Kita tidak tahu what's the planning like. So sebab sekarang season baru over, off season is going to happen and perbincangan management semua sedang berjalan dengan amat rancak lah ke semua pasukannya untuk planning next season. Tapi sampai sekarang kita tidak tahu berapa tim yang akan bermain di Liga Super tahun depan, musim depan. Okay. So itu adalah satu faktor yang merisaukan penyokong Malaysia jugalah kerana we haven't finalized the number of teams, we haven't finalized the fixtures. So we will not be able to attract the top talents to Malaysia kalau ini tidak dimeterakan secara menyeluruh lah. Oke. Selain daripada gaji, Api 5,000 USD, 10,000 USD range yang didapat oleh pemain-pemain dari Asia Tenggara, fasilitas seperti rumah, mobil, apakah disediakan? Rumah dan kereta disediakan. Mobil kah saya kemungkinan akan diberikan SIM card macam tu saja. Tapi fasilitas selalunya diberikan rumah ataupun kenderaan. Housing allowance akan diberikan kalau akan diberikan. Dalam kontrak mereka ada dimaterakan.